Narayaneeyam Dashakam 1 Assignment 1 to 10. Narayana Akhila Guru Bhagavan Namaste Sarvatra Govinda Nama Sankirtanam Govinda Govinda Sandranandavabodhatmakamанupamitam Kaladeshavadibhyam Nirmuktam Nityamuktam Nigamashatasahasrena Nirbhasvamanam Aspashtam Drushtamaatre Punaruru Purusharthatmakam Brahmatattvam Tattavadbhati Sakshat Gurupavanapure Hanta Bhagyam Jananam Evam Durlabhyavastunyapi Sulabhataya Hastalabde Yadanyat Tanva Vacha Dhiya Va Bhajati Bhatajana Ksudrataiva Sputeyam Yete Tavadvayam Tu Sthiratara Manasa Vishwapīḍāpahatyai Nishcheshatmanamenam Gurupavanapura Dhishamevashrayamaha Sattvam yattat parabhyam maparikalanato nirmalam tena tavat bhutairbhutendriyaiste vapuriti bahusha sruyate vyasavakyam tatsvachatvadyatachadita parasukachidgarbhanirbhasarupam tasmin dhanyaaramante shrutimati madhure sugrahe vigrahe te nishkampe nityapurne niravadhi paramananda piyusharupe nirlinanekamukta subhagatame nirmala brahma sindhau kallollasatulyam khalu vimalataram sattvamahusthadatma kasmanno nishkalastvam sakala iti vachastvatkala sveva bhuman nirvyaparopi nishkaranam majabhajase yatkriyamikshanaakhyam tenaivодeti leena prakrutirasati kalpapi kalpadikale tanya samshuddhamamsham kamapi tamatirodhayakam satvarupam satyam satvam drutva dadasi swamahima vibhava kuntha vaikuntha rupam tatte pratyagradhara dharalalitakala yavali kelikaram lavanyasvaikasaram sukrutijanadrusham purnapunyavataram lakshmi nishankalila nilayanamamruta syandasandohamantah sinchat samchintakanam vapuranukallaye marutagaranatha kashtate srushticheshta bahutara bhavake dhavaha jiva bhajam ityevam purvamalochitamajitmaya naiva madhyabhijane no chet jiva katham va madhurataramidam tvadvapuschidra-sardram netraih srotraishcha पीत्वा paramarasasudham bodhipure rameran namranam sannidhatte satatamapi purastairanabhyarthitanapि अर्थान् कामानजस्रं वितरति परमानन्दसान्द्रां गतिं च। इत्थं निःशेषलभ्यो निरवधिकफलपारिजातो हरे त्वं क्षुद्रं तं शक्रवाटी द्रुममभिलषति व्यर्थमर्थी व्रजोऽयं। कारुण्यात् काममन्यं ददति खलु परे स्वात्मदस्त्वं विशेषात् ऐश्वर्यादीशतेऽन्ये जगति परजने स्वात्मनोऽपीश्वरस्त्वं। त्वय्युच्चैरारमन्ति प्रतिपदमधुरे चेतनास्फीतभाग्याः त्वं चात्मा राम एवेत्यतुल गुणगणा धारशौरे नमस्ते। ऐश्वर्यं शङ्करादीश्वरविनियमनं विश्वतेजोहराणां तेजः संहारि वीर्यं विमलमपि यशो निःस्पृहैश्चोपगीतम्। अङ्गासङ्गा सदा श्रीरखिलविदसिना क्वापि ते सङ्गवार्ता तद्वातागारवासिन् मुरहर भगवश्चब्दमुख्याश्रयोऽसि। नारायण अखिलगुरो भगवन्नमस्ते। सर्वत्र गोविन्दनाम सङ्कीर्तनं। गोविन्द गोविन्द।